حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك نحن بك وإليك تباركت وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Di pagi yang mulia ini, pagi Jumat yang penuh berkah ya, kita bersyukur, berterima kasih sambil membaca tahmid alhamdulillah karena kita masih sehat. Allah masih mendekatkan hati kita ke rumahnya. Orang yang datang ke masjid itu orang dipilih oleh Allah berdasarkan ayat surah Sajadah ya. Surah Sajadah halaman 416, surah Sajadah yang selalu dibaca pagi Jumat. Orang yang datang ke rumah Allah itu orang dipilih oleh Allah. Boleh dilihat ayat 13 surah Sajadah halaman 416. Seperti biasa, awal renungan pertemuan pagi menyimak surah Sajadah. Surah Sajadah dibaca setiap Jumat rata-rata ya. Ayatnya 30. Perhatikanlah mana yang ada sentuhan di hati. Ayat ini kalau tidak ada sentuhan ya, tidak ada lekat di hati, karena berusaha juga macam mana supaya ayat itu singgah di hati. Coba kita lihat ayat 13 halaman 416. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Nas'alullah al-afwal afiyah. Ayat ini di antara mesejnya di penghujung ayat tentang jahannam, tentang neraka, tentang orang yang akan masuk neraka. Subhanallah. Jadi bila baca ayat tentang neraka, tentang azab, tentang kemurkaan Allah, kita perlu berdoa ya supaya dilindungi Allah. Apa doanya tadi? Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiyah. Tanda ayat itu singgah di hati. Tanda ayat itu singgah di hati, bukan melintas saja kemudian tidak singgah. Perlu disambut dengan doa, Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiyah, ataupun Allahumma afina wa'fu anna. Yang dibaca antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Yang dua terakhir, wa'afini wa'fu anni itu Allahumma, tambah dengan Allahumma afini wa'fu anni kalau untuk diri. Kalau untuk berjamaah, Allahumma afina wa'fu anna. Ayo kita baca lagi dan kita sambut dengan doa perlindungan ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in.
Allahumma afina wa'fu anna, Allahumma afina wa'fu anna, Allahumma afina wa'fu anna. Begitulah seterusnya. Bila kita baca Quran, terjumpa tentang azab neraka, terjumpa tentang siksaan Allah, tentang azab yang diturunkan ke atas umat terdahulu, kita kena minta perlindungan Allah. Allahumma afina wa'fu anna. Inilah kaedah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran bukan dibaca sejak baca Yasin dari awal sampai akhir. Di sana banyak peringatan, banyak warning, banyak peringatan yang sangat menakutkan. Bila jumpa peringatan yang menakutkan, kita kena jawab dengan doa. Kita kena respon dengan doa. Kalau yang merupakan azab, itulah tadi doanya Allahumma afina wa'fu anna. Kalau cerita yang baik, nanti kita akan terapkan kalau jumpa kita ada ayat yang menggembirakan ya. Baik, ayat 13 ini, walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha. Apa maknanya? Orang yang diberi Allah, orang yang dipilih Allah akan mudah berbuat taat. Makna yang tersirat di balik ayat ini. Kalau makna yang tersuratnya, kalau kami menghendaki, kami beri semua orang tu motivasi untuk datang ke masjid, penuh masjid. Itu maksudnya. Artinya apa? Yang datang itu yang dipilih Allah. Tengok ayat sesudahnya, walakin haqqal qawlu minni, sudah muktamad ketetapan Allah, yang dilagau itu sedikit. Yang kebanyakannya macam mana? Ini takut kita nih. La amla'anna jahannam. Neraka jahannam itu akan disediakan minal jinnati wan nasi ajmain, dari majoriti manusia. Jangan tertipu dengan minoriti kecil, jangan tertipu dengan minoriti besar, majoriti besar. Yang akan masuk jahanam itu majoriti. Ayat ini dikaitkan juga dengan ayat suratul A'raf. Al-A'raf. Al-A'raf ini selalu disampaikan oleh penceramah ya. Patutnya ayat-ayat tentang jahanam ni, tentang neraka, kita kena peka ya, kena simak dengan baik. Boleh dilihat surah Al-A'raf. La haula wala quwwata illa billah. Sering dalam khutbah Jumat pun sering dibacakan ni. Halaman 174 ayat 179. Dalam surah As-Sajdah tadi dikatakan la amla'anna jahannam. Neraka jahanam itu akan dipenuhi minal jinnati wan nasi ajmain. Ajmain itu majoriti besar. Majoriti besar manusia akan disediakan untuknya neraka jahanam. Lihat surah Al-A'raf. Macam mana orang yang masuk neraka tu? Tengok surah Al-A'raf ayat 179. Wa laqad zara'na li jahannam. Sudah diperuntukkan neraka jahanam itu katsiran minal jinni wal ins. Majority jin dan manusia, majority manusia masuk neraka. Ingat tu. Banyak ayatnya. Jadi kalau duduk di rumah fikir-fikirlah, diri ini macam mana, selamat ke tidak? Tengok isteri, tengok anak. Isteriku ini macam mana, selamat ke tidak ini? Anak-anakku anak surga ke? Dulu barangkali dah pernah sebut di sini dan di masjid lain selalu disebut, ada sahabat meninggal. Yang meninggal istrinya. Ada sahabat meninggal istrinya. Kemudian ada pula sahabat hamba juga datang melawat ke rumahnya. Dilihatnya si suami ini macam tak ada apa-apa, Pak. Macam tak ada peristiwa yang berlaku. Padahal istrinya meninggal. Lalu ditanya oleh yang datang melawat ni, suami ini Datuk tak menangis istri Datuk meninggal. Apa dijawab? Yang Quran malam Quran.
Bukan pagi Samsung, petang Samsung ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kemudian dia tambah lagi ceritanya, sejak kami kawin tidak pernah tinggal puasa Senin Kamis, kecuali katanya tas sekali dua saja. Inilah ahlul jannah. Rajin membuat yang sunat, rajin berinteraksi dengan Al-Quran. Dalam surah Al-A'raf ini dinyatakan kelemahan, kesilapan ahlul an-nar. Kenapa orang itu masuk neraka? Diterangkan dalam ayat 179 surah Al-A'raf yang kita baca tadi. Bagi yang pegang Quran boleh baca dulu ayat ni ya. Walaqad zara'na. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am ulaika kal an'am ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allahumma afina wa'fu anna, Allahumma afina wa'fu anna, Allahumma nabbihna an naumatil ghafilin. Tadi ada ayat dibaca imam lepas solat, dan di mana-mana masjid selalu baca dalam solat subuh, lepas sembahyang subuh, wa nabbihna an naumatil ghafilin. Ini patut disambut ayat ini dengan doa yang dibaca imam tu. Allahumma nabbihna an naumatil ghafilin. Di sini tajuknya banyak nih ya. Di sini tajuknya Jahannam. Di sini tajuknya ulaika kal an'am. Di sini tajuknya ulaika humul ghafilun. Ada 3 di sini yang penting dibuat penekanan. Walaqad zara'na li jahannam. Sudah diperuntukkan untuk neraka jahanam itu katsiran minal jinni wal ins, majority manusia. Dalam surah Sajadah tadi ajmain, majority. Sini katsiran, majority. Jadi apa kita nak minta di sini? Ya Allah, jadikanlah saya dari golongan yang minority ya Allah. Allahumma ja'alna minal qalil wala taj'alna minal katsir. Ya Allah, jadilah kami golongan yang sedikit, jangan golongan yang majority. Ini patutnya diminta di sini. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Allahumma la taj'alna minal katsir. Ya Allah, jangan kami tergolong yang majority ya Allah. Wa ja'alna minal qalil. Jadikanlah kami golongan yang minority. Ada doa orang soleh macam tu zaman dulu. Ada orang soleh doa macam tu. Jadi di mana silapnya? Tengok. Lahum qulubun la yafqahuna biha. 1 tu. 2, walahum a'yunun la yubsiruna biha. 3, walahum adhanun la yasma'una biha. Ada 3 fungsi fasiliti yang diberikan Allah tidak dimanfaatkan. Ada 3 nikmat Allah tidak difungsikan dengan sepenuhnya. Pertama apa? Qalb. Yang kedua ain. Yang ketiga udhun. Di sini dia cakap qulub. Qulub itu jamak kepada qalb. Qalbun, kalbi kata orang Melayu. Tapi kalau orang Melayu cakap bukan qalbi, kalbi katanya. Ditukarnya qaf dengan kaf. Kalau tengok kamus, kalau qalbun hati, kalbun kalau dengan kaf kuyuk. Jadi hati-hati.
Nomor satu silapnya apa? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Hatinya tak bekerja. Kerja hati patutnya apa? Baca Quran, fahami Al-Quran, nikmati sentuhan ayat Al-Quran. Kemudian berdoa, minta kepada Allah. Ada dulu jamaah zaman Rasulullah ya, jamaah warga emas yang pintu kubur dah dekat. Dia baca satu ayat saja, tapi sentuhannya lekat di hatinya. Satu ayat diulangnya mungkin ratusan kali dibacanya. Kebetulan Rasulullah memantau di luar rumah. Rasulullah hebatnya baginda ya. Baginda di malam hari lepas Isya ada masanya memantau rumah-rumah sahabat. Macam mana rumah orang dulu ya, boleh dengar bacaan dari rumah keluar. Macam mana tuh? Simple rumahnya ya. Kalau sekarang mana dengar? Nah, Rasulullah keprihatinannya terhadap sahabat. Malam-malam hari lepas Isya memantau apa dibuat sahabat di rumahnya. Jadi satu ketika itu terjumpalah seorang warga emas membaca satu ayat dengan tangisan dan doa, Subhanallah. Rasulullah mendengar, memerhati di luar. Baginda menangis sambil merespon ayat yang dibaca. Ini boleh dibuat dengan istri nih. Dipilih surah tertentu macam surah tadi dibaca, suami membaca, istri merespon. Istri membaca, suami merespon. Boleh dibuat. Ini amalan Rasulullah. Rasulullah dengan sahabat yang dipantau tidak tahu yang Rasulullah ada di luar. Yang di dalam rumah menangis berhabis Pak. Rasulullah di luar pun menangis berhabis. Ayat yang dibacanya semua kita hafal barangkali. 90% mungkin yang di masjid ni hafal ayat tu. Ayat tu kalau time sebelum Covid dulu selalu dibaca hari Jumaat, sembahyang Jumaat. Lepas Covid mungkin jarang lagi dibaca. Biasanya dibaca waktu sholat Jumat rakaat kedua. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Surah Al-Ghasyiyah namanya. Ghasyiyah itu hari kiamat ya. Nama surah, nama hari kiamat, isinya pun tentang hari kiamat. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Itulah dibacanya. Apa maknanya? Kalau makna literalnya, sudah sampaikah kepadamu berita hari kiamat? Makna tersurat. Makna tersirat, tahu tak hari kiamat itu macam mana? Kalau orang itu tahu hari kiamat, penuh masjid ni. Karena yang selamat nanti dari kiamat antara lain pencinta masjid. Orang yang ke masjid dengan ilmu, datang ke masjid dengan ilmu, dengan ikhlas, dengan berniat yang betul. Kalau dia tergolong dalam hadis Nabi, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, orang yang hatinya terpaut di rumah Allah, itulah satu yang selamat. Yang jauh dari masjid nanti menangis di sana. Kenapa lah saya tidak ke masjid? Azan saya dengar, telinga saya mendengar azan, hati saya tak dengar. Jadi jemaah tadi membaca apa? Ayat pertama surah Al-Ghasyiyah. Dibacanya dengan tangisan. Dulu mana ada Quran macam ni ya? Dulu mana ada Quran macam ni? Quran disusun jauh kemudian setelah kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang Quran berbagai versi. Ada yang besar, ada yang damit, ada yang digital, ada yang ada terjemahan. Sesuka hati memilih. Tetapi adakah dalam hati kita tuh memilih Al-Quran? Baik ya. Jadi satu silap orang ini apa? Hatinya tidak berfungsi untuk mencintai kalamullah. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ada hati tapi bukan untuk mencintai Al-Quran. Mencintai benda lain. Benda lain dipegangnya.
Quran tidak dipegang. Dulu jumpa dengan seorang pensyarah dekat Yunisa, bisa saja orang tu usulnya, apa dia cakap? Ustaz katanya, orang dulu pegang Quran katanya seperti orang sekarang pegang Samsung. Kalau kita perhatikan di rumah, anak, istri, ahli keluarga pegang Samsung ataupun Oppo ataupun saudara-saudara Samsung dan Oppo. Macam mana mereka pegang benda itu? Macam begitulah dulu orang pegang Al-Quran katanya. Macam itulah orang membaca Al-Quran. Subhanallah. Subhanallah. Boleh kita berdoa ya? Kita boleh berdoa, ya Allah, jadikanlah aku ini pencinta Al-Quran sebagaimana pencinta Samsung mencintai Samsung. Boleh berdoa seperti itu. Bangun tidur, sebelum tidur, apa yang dipikirkannya benda itulah. Ya Allah, jadikanlah aku dan keluargaku mencintai kalam sucimu, mencintai Quran sebagaimana pencinta medsos mencintai medsos. La haula wala quwwata illa billah. Perhatikan ayat ini ya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Pertama silapnya qalb, tidak berfungsi untuk mencintai masjid, mencintai kalamullah, mencintai ilmu, mencintai ulama. Yang kedua, walahum a'yun. A'yun jamak kepada ainun. Ainun satu. Ini belajar bahasa sikit-sikit ya. Qalbun, qulub jamaknya. Ainun, a'yun jamaknya. Uzunun, azan jamaknya. Qalbun hati, ainun mata, uzunun telinga. Waalaikumsalam. Ainun mata, tak sabar tengok mushaf. Tak sabar. Tak sabar tengok mushaf. Tak sabar mendengar ceramah. La haula quwwata illa billah. Jadi orang ini disebut dalam ayat ini ulaika kal an'am. Orang yang tidak memanfaatkan tiga fasiliti asas tadi yang diberikan Allah, kal an'am, sama dengan kambing, sama dengan sapi, karabau dan unta. Al-an'am yang baru disembelih 2 minggu lepas ya, sama dengan hayawan yang disembelih itu. Fungsinya karena tidak memanfaatkan tiga fasiliti tadi. Telinga tapi telinganya bukan untuk memikirkan. Ada mata, matanya bukan untuk ke masjid. Matanya nak cari makan saja. Subhanallah. Boleh lagi dikaitkan dengan ayat 9 surah Sejadah ni ya. Tengok ayat 9 surah Sejadah. Dia berkait ke sana. Ayat 9 surah Sejadah, tengok ya. Dulu sudah pernah disebut ni. Boleh dibaca sama-sama halaman 415 ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Thumma sawwahu wa nafakha fihi mir ruhih wa nafakha fihi mir ruhih wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Allahumma ja'alna minal qalil. Kalau di sini minta Allahumma ja'alna minal qalil. Thumma sawwahu. Ini menceritakan kejadian manusia. Menceritakan kejadian manusia merujuk kepada ayat sebelumnya. Kemudian Allah sempurnakan kejadian manusia itu dalam rahim ibunya. Dalam rahim ibu, wa nafakha fihi mir ruhih, ditiupkan ruh. Kemudian dipasang spare part as-sama. Tadi dalam ayat Al-A'raf azan dicakap. Sama itu pendengaran. Azan itu uzun telinga. Sama juga.
wal absar. Dalam surah Al-A'raf tadi a'yun. Di sini dalam surah Al-A'raf mata, di sini penglihatan. Sama juga. Al-afidah dalam surah Al-A'raf qulub. Sama juga. Al-afidah jamak kepada fuad, hati juga. Yang penting 3 fasiliti asas, pendengaran, penglihatan dan hati dah diberi Allah. Qalilam ma tashkurun. Sedikit yang mensyukurinya, sedikit yang membincang nikmat ini. Kalau balik rumah boleh duduk dengan istri. Hari ini mata sudah dimanfaatkan untuk baca Yasin, untuk baca Kahfi. Ini hari Jumaat. Kalau belum, ayolah sama-sama baca surah-surah lain juga. Subhanallah. Qalilan ma tashkurun. Sedikit sekali. Qalil itu ya mungkin 10% atau kurang. Qalil mungkin 10% ataupun kurang. Itu kurang. Jadi ini sesuai dengan doa qalil tadi, Allahumma ja'alna minal qalil. Katanya di sini sedikit yang mensyukuri fasiliti yang 3 tadi. Lalu kita minta apa? Ya Allah, jadikanlah aku di antara golongan yang sedikit, dan keluargaku juga. Ini sesuai doa tadi ya. Coba kita sebut Allahumma ij'alna. Allahumma ij'alna. Allahumma ja'alna minal qalil. 3-4 patah perkataan. Baca ayat ini nanti doa. Allahumma ja'alna minal qalil. Allahumma ja'alna minal qalil. Allahumma ja'alna minal qalil. Sama juga dengan ayat dalam surah Muluk. Bagi jemaah yang membaca suratul Muluk ya, di sana juga ada cerita yang sama di sana. Sama dengan surah Sajadah ayat berapa tadi? Ayat 9 sama dengan ayat nomor 23 suratul Muluk. Sama message-nya. Boleh dibaca ya, halaman 563. Bagi yang buka Quran halaman 563. Halaman 563 ayat 23 suratul Muluk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Ayat 23 surah Al-Muluk. Qul huwallazi ansha'akum. Allah jua yang menjadikan kamu, yang menciptakan kamu. Wa ja'ala lakumus sama'. Allah bekali kamu dengan pendengaran, telinga. Wal absar, dengan penglihatan mata. Wal afidah, dengan hati. Qalilan ma tashkurun. Sedikit sekali yang bersyukur, yang mengingat nikmat yang 3 ini, yang memanfaatkannya dengan maksimum. Itulah dia ya. Subhanallah. Ini renungan ayat berapa tadi? Ayat 13 surah As-Sajadah. Amba tadi berangkat dari rumah tidak terpikir benda ini. Hanya terpikir waktu imam baca saja. Mana satu ayat ini mau ditangkap nih? Imam baca ayat, perhatikan, oh baik ayat 13. Dari rumah tidak ada, kosong blank masih. Bila dengar imam baca, dari awal dibacanya, perhatikan mana yang belum disorot. Mana yang belum disorot. Ayat ini sudah disorot dulu tapi tidak sefokus yang sekarang. Yang jelasnya apa? Orang yang mau ke masjid itu dipilih oleh Allah. Ingat-ingatlah tuh. Allah pilih aku. Alhamdulillah ya Allah. Pilih jugalah besok ya Allah.
pilih jugalah lusa, pilihlah minggu depan, bulan depan, pilihlah aku untuk mencintai rumahmu sampai hari aku meninggal ya Allah. Karena macam itu doanya. Ya Allah, saya ingin meninggal dengan cemerlang. Di hari saya meninggal, saya masih datang ke rumahmu ya Allah. Macam sahabat yang hamba cerita sering di mana-mana masjid ya. Dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Dari negara jiran. Mereka ke masjid bukan naik kereta, naik motor. Naik motor ke masjid. Kita rata-rata naik kereta. Ada yang naik bisikal barangkali hampir ya, tak tahulah. Naik motor mungkin tak ada. Orang luar saja yang naik motor tuh kalau di Brunei. Kalau di sana sama. Dia naik motor ke masjid, lepas sembahyang subuh dia tak tahulah, mungkin dia i'tikaf menunggu salat duha, menunggu syuruk. Di situlah ruhnya diambil. Kenapa? Dia dulu 15 tahun kerja di sini di Brunei. Hamba tu ada 4 ke 5 tahun duduk serumah dengan dia. Tahulah sifat-sifatnya. Suka bincang masalah agama. Jarang miss sembahyang berjamaah. Jarang miss sembahyang sunat. Jarang miss tahajud. Jarang miss duha. Tangannya suka pegang Quran. Tangannya gemetar pegang handphone, takut pegang handphone. Kalau handphone lebih digemari daripada Al-Quran, berdoalah kepada Allah, ya Allah, kenapa lah aku lebih suka pegang Samsung daripada pegang Kitabullah? Sepatutnya begitu. Macam tadi warga emas tadi ya, satu ayat saja dibacanya. Dulu belum ada mushaf, mungkin ada lembaran ditulis, mungkin di tulang kah, di kulit hayawan kah, itulah dibacanya. Hal ataka hadisul ghasyiyah, sudahkah sampai kepadamu cerita hari kiamat. Itulah dia sedikit sorotan tentang ayat surah Sajadah. Satu pertemuan kita ambil 1-2 ayat baik saja ya. Baik, tajuk yang disediakan sebenarnya meng-highlight khutbah Jumat minggu lepas. Hari Jumat lepas, ini sudah hari Jumat lagi ya. Kita tidak tahu apa tajuk hari ini. Tentang hubungan kejiranan. Kita lihat di sebelah dulu. Pada sisi Allah, akhlak mulia timbangannya paling berat. Tengok di belakangnya ya. Hadis dari Imam Abu Daud. Rasulullah berpesan, innal mu'min la yudriku bihusni khuluqihi darajati qaimil laili saimin nahar. Orang yang bisai akhlaknya terhadap ahli keluarga, baik akhlaknya terhadap jiran tetangga ya, baik akhlaknya terhadap sahabat-sahabat. Tidak ada kata-katanya, tidak ada melukai. Semua orang senang dengan dia. Orang yang bisai, yang baik akhlaknya, dia dapat prestasi seperti orang yang sembahyang tahajud tiap malam tidak tinggal. Seperti orang yang puasa sepanjang hari tidak miss. Subhanallah. Jadi akhlak baik ini kena niat juga. Kenapa berakhlak baik? Nak meraih status orang yang siang malam beribadat, malam bertahajud padahal dia tidur, siang puasa padahal bukan sepanjang tahun boleh puasa, ada hari-hari yang haram puasa ya, tapi dia dikasih pahala seperti puasa sepanjang hari, tahajud sepanjang malam. Maka ada doa dalam hadis ya, ada doa dalam hadis banyak tuh supaya kita tuh dikurniai akhlak yang bisai. Ada doa di antaranya ialah Allahumma hdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Allahumma hdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Kemarin hari Rabu ada bengkel di Kementerian Agama. Ada bengkel di Kementerian Agama dibuat di bangunan Kementerian Agama tentang etika bekerja. Dia tidak cuai dalam pekerjaannya.
macam mana supaya menerapkan ihsan, akhlak yang baik dalam pekerjaannya. Ada kemarin Rabu kemarin nih, menjelang tengah hari. Jadi di sana ada disampaikan ayat ataupun hadis tentang ajaran Rasulullah supaya kita ini dikasih akhlak yang bisa. Allahumma hdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Ya Allah, bimbinglah saya menuju akhlak kita. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abdu zalamtu nafsi wa i'taraftu bi dzambi faghfir li dzunubi jami'a innahu la yaghfiru dzunuba illa ant wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant labbaika wa sa'daik wal khairu kullu fi yadik wasyarru laysa ilaik ana bika wa ilaik tabarakta wa ta'alait astaghfiruka wa atubu ilaik. Doa iftitah yang dibaca baginda Rasulullah SAW mengikut hadis riwayat Imam Muslim. Sambungan kepada wajah tu yang kita baca tu ada di dalam doa, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq wahdini li ahsanil akhlaq, bimbinglah diriku untuk menerapkan akhlak yang baik. Jadi jangan tak minta ya, jangan tak minta. Itulah dia hadis pertama. Hadis kedua riwayat Imam Tirmizi, inna athqala syai'in yudha'u fi mizanil 'abdi yaumal qiyamah khuluqun hasan. Amalan yang paling berat timbangannya. Tadi akhlak yang baik melayakkan orang itu dapat prestasi seperti bertahajud semalam hari, seperti berpuasa sepanjang hari, seperti bertahajud semalaman, puasa seharian. Hadis pertama. Hadis kedua pula, akhlak yang baik itu berat timbangannya. Subhanallah. Ingat ya, kalau kami di Masjid Solihin setiap pagi ada tazkirah subuh, kecuali Ahad dengan Jumaat saja ya. Kami sekarang membincangkan surah Al-Qari'ah. Belum habis lagi, mungkin satu siri lagi. Sudah 5 pertemuan. Di sana ada ayat, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Amal yang baik walaupun kecil akan dilihat nanti di sana. Amal yang tak baik walaupun kecil akan nampak nanti di sana. Jadi amal itu akan ditimbang. Fa amma man thaqulat mawazinuh fahuwa fi 'isyatir radiyah. Siapa yang berat timbangan amalnya, dia hidupnya selesa di sana. Tidak susah dari kiamat tuh. Orang lain susah menderita, dia ceria dan bahagia. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi nak membuat amal baik, nak membuat timbangan amal baik tadi berat, antara lain dalam hadis ini disebut akhlak yang baik. Jangan pernah melukai jiran, seperti yang dikatakan di dalam khutbah Jumat minggu lepas ya, adab kejiranan. Ada lagi di sini hadis yang kita masukkan, silaturrahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'murani diyar wa yazidani fil a'mar. Katanya akhlak yang baik dan bergaul dengan jiran yang baik dengan cara yang baik itu akan membangunkan negeri dan akan memperpanjang umur. Orang tuh akan diperpanjang umurnya kalau akhlaknya baik. Tapi ada juga orang yang akhlaknya tidak baik, panjang juga umurnya. Itu jangan ditanya lah ya. Ini janji Rasulullah dalam hadis, ingin dilanjutkan usia, baiki hubungan dengan jiran, baiki hubungan dengan keluarga. Jangan pernah menyakiti. Kalau kita disakiti, kita carilah caranya macam mana supaya keruh itu jadi jernih, tegang itu jadi kendur, retak itu jadi bertaut. Tengok hadis berikutnya. Tadi hadis riwayat Imam Ahmad dan Baihaqi. Tengok hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Mazala yusini Jibrilu bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithuh.
pernah Rasulullah berbincang dengan Jibril, dilihat oleh sahabat. Berbincang bukan di masjid, sambil berdiri saja di luar, Pak. Dilihat oleh sahabat, batah bosulnya, Pak. Lama Rasulullah berbincang dengan orang tuh. Sahabat kasihan tengok Rasulullah lama. Setelah habis perbincangan ditanya oleh sahabat, siapa tadi tuh kan? Batah dia berbincang, kata sahabatnya lain. Itulah Jibril. Nasihatnya tentang jiran. Kamu lihat perbincangan itu lama tadi berlangsung, pembicaraannya ada tentang jiran saja. Penekanan tentang hadap kejiranan. Mazala yusini Jibril bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithu. Kata Rasulullah, tadi wasiat Jibril tentang tentang jiran. Jaga hubungan dengan jiran, jaga hubungan dengan jiran, sehingga Rasulullah menyangka bahwa jiran itu akan mewarisi jirannya. Subhanallah. Subhanallah. Hadis berikutnya, hadis riwayat Imam Ad-Darimi, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarih." Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, hendaklah berbuat ihsan terhadap jiran. Jiran ya. Jadi dengan hubungan kejiranan itu dapat menilai orang tu, dapat menilai imannya. Subhanallah. Ada cerita orang berjiran zaman dulu. Bukunya ada di sini ya. Bukunya ada di sini. Tajuk bukunya ini Majalis Imaniyah, Majelis-majelis iman. Tajuknya Majelis-majelis iman. Di sini ada cerita orang dulu berjiran, Pak. Katalah namanya satu alif, satu ba. Oke. Di sini tidak disebut namanya. Yang si alif ini perlu duit. Ini unik ceritanya ini. Perlu duit, Pak. Jadi dia terpaksa jual rumah. Lalu datanglah pembeli. Berbincang dengan pembeli. Nampak oleh jirannya, Mbak. Tanyanya, kamu bincang tu apa? Serius sangat nampaknya. Allah Tuhan, saya terpaksa jual rumah saya ini dengan tanah semuanya. Saya perlu duit. Berapa harganya? 80.000. Ini duit 80.000 untukmu. Rumah tetap milikmu. Kamu jiran yang baik. Subhanallah. Unik ya. Kamu jiran yang baik. Selalu menanya perihal saya. Selalu memata-matai saya. Prihatin terhadap saya. Kalau bertukar jiran nanti, mungkin tak macam kamu ini. Saya susah dibuatnya. Jadi kamu tak usah jual. Ini duit 80.000. Rumah milikmu. Kamu jiran yang baik. Itu orang bausen dan orang ada iman ya. Ada iman, ada usin. Ada iman, ada duit. 80.000 tidak masalah dengan dia. Subhanallah. Subhanallah. Pernah zaman Umar bin Khattab. Zaman Umar bin Khattab ada masalah kesaksian, mahkamah gitulah ya. Jadi Umar bertanya, Fulan bin Fulan ini siapa yang boleh menjadi saksi bahwa dia ini orang baik? Ada seorang jemaah, saya bersaksi orang itu orang yang bisa, yang baik, tidak ada masalah. Lalu Umar tanya, pertama, kamu pernah musafir dengan dia? Tidak pernah. Yang kedua, pernah tersangkut masalah duit, utang piutang? Tidak pernah. Adakah kamu jiran dengan dia? Tidak. Oh, tidak boleh. Tidak boleh jadi saksi. Kamu tengok dia pergi masjid? Iya. Oh, tidak cukup. Tidak cukup. Tengok orang pergi masjid, belum tentu orang itu baik, kata Umar. Nak menilai orang itu baik, ada 3 kriterianya. Pertama, pernah belayar dengan dia. Tukar watak tak? Ada orang bila belayar tukar watak.
Tapi dulu amba pergi Kuala Lumpur ya, pergi sembahyang di Choket Masjid Pakistan, jumpa jemaah, orang Brunei kah? Oh, alhamdulillah. Pernah juga pergi Limbang menginap di Hotel Purnama kah di sana namanya. Pergi sembahyang di Masjid Limbang, orang Brunei? Iya, alhamdulillah. Berarti dia tak tukar watak, Pak. Nah, kemana dia pergi? Cari masjid. Kemana pergi? Cari masjid. Yang kedua, tentang sangkut paut utang piutang. Adakah dia tepat masa bayar utang atau macam mana? Kalau dia tepat janjinya, itulah diantara kriteria orang yang baik. Yang ketiga tentang kejiranan. Bila berjiran, kalau tidak pernah menyakiti, bahkan menyenangkan jirannya, itulah diantara jiran yang baik. Mudah-mudahan itu saja dulu ya. Yang selebihnya boleh disemak sendiri insyaallah. Kita lihat ayat hadis yang dua tadi. Di sini ada teks hadis dengan Quran juga, petikan tentang pentingnya akhlak yang baik. Mudah-mudahan Allah mengusai kita ini ya. Rasulullah sendiri minta kepada Allah, Allahumma wahdini li ahsanil akhlak. Bimbinglah aku untuk mencapai akhlak yang baik, kata Rasulullah SAW. Ada juga doa diajar Rasulullah SAW kepada sahabatnya, Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Banyak tu ya tentang akhlak yang baik ni. Mudah-mudahan Allah membimbing kita selalu. Yang jelasnya orang yang mencintai masjid, tanda Allah cinta samanya. Orang yang mencintai masjid, tanda Allah sayang samanya. Jagalah baik-baik dan boleh ditingkatkan, diimprove ya. Tingkatkanlah kasih sayang Allah terhadap diri sendiri, karena Allah sudah melagau kita, mengundang kita datang ke rumahnya. Amin rabbal alamin. Berdoalah seperti yang dikatakan tadi, ya Allah, saya ingin meninggal dunia dan umur saya sudah di penghujung ini ya Allah. Saya ingin meninggal dunia, di hari saya meninggal itu saya masih datang ke rumahmu ya Allah. Artinya apa? Dia tidak payah masuk ripas JPMC. Itu maksudnya. Jangan dia fikir, kalau saya sakit saya ke JPMC, kalau tak selesai dari pas. Itu dalam pikirannya. Ke masjid, oh jangan tah dulu. Jangan macam itu. Tidak ada masjid dalam agendanya. Jangan, mesti ada ya. Bahkan cinta masjid ini, minka la nuhsi sanan alaika anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma hdina li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anna sayyi'aha la yasrifu anna sayyi'aha illa ant. Allahumma habib ilaina al-iman, Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat banina wa hafadah. Allahumma ij'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat banina wa hafadah. Allahumma ij'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat banina wa hafadah ya mujibas sa'ilin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar wa adkhilna al-firdausal a'la ma'al abrar wa adkhilna al-firdausal a'la ma'al abrar wa adkhilna al-firdausal a'la ma'al abrar ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya mujibas sa'ilin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh halan wa ma'alan. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Warham al-muslimin wal muslimat warham al-muallimin wal muta'allimin. Allahumma arham al-muallimin wal muta'allimin. Allahumma arham al-muallimin wal muta'allimin. Warhamna idza ma sirna min ahli al-qubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahli al-qubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahli al-qubur. Warham ahli al-qubur min al-muslimin wal muslimat waj'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.